Wakanyuka mahiro na vavuna. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wananya ma journaliste. Handani naka wanyuka mahiro na ha juhudi na mahaba na jitihadi. Raizungusa na Indzuwani kamili. Raizungusa na Ikomori kamili. Nde huveleha i message ndrupvavu yo raisi wa daula ya usalama na utulivu ntsi dju. Mana ntambo. Eka leo intsi rilishi ibascule harumwa umsadjadja na udzito wa ukentsi wa wandru. Kapvatsi mwananyangu journaliste, kapvatsi ndrongoo itso mkinishe, tsuko yontsi. Tsi maesha, tsi ya tsuko uyo ntsi, tsi swiha, tsi unono, tsi msomo, tsi kapvatsi, kapvatsi to. Rien n'est possible, quoi. Donc, usalama na utulivu, ntrongo muhimu harumwa ntsi. Yo nde wajibu, yo nde wajibu, kabla ukamba kentsi rifikirie ndrima, rifikirie tini unono, rifikirie msomo, rifikirie ankiba, rifikirie ka kula ntrongo itsuko yontsi. I préalable kwezi nde usalama na utulivu na amani. Usalama, utulivu na amani. Na iyo nde leitmotiv, nde mot d'ordre wa raisi wa daula. Donc, ukamba asu zungusa harumwa i Komori kamili, bali hususwan harumwa Ndzuwani, nde hu porter message iyo devant, enfin, devant tous les Anjouanais et toutes les Anjouanaises, rwambie amba ala hala, risikiri, risikubali, rahadaliwa, ratante hasuku, amba ritsaha, ritsi, yaani, kena mafikira ya ukamba risho, rimenye mkentsi yo wandru wa usalama na utulivu na amani. Mana, encore une fois, wo ndo préalable, wo nde préalable ya kakula ntrongo. Yaani, kapvatsi ntrongo amba itso mkinisha ntsi pvanu Komori, na ika kapvatsi amani, kapvatsi usalama, kapvatsi utulivu, karsafikana. Na wafikana ini, lazima rikentsi rahadisi. Lazima rikentsi rahadisi, zijanibu za siasa zontsi pia, mana ntrongo ikao à la base pvanu, yo siasa shonga ini kwa. Tsi songo amba wandru wasifanye siasa, be, narifanye siasa na ufikiria wa Komori, narifanye siasa na ufikiria intsi, narifanye siasa ya ukamba, ya huundra intsi, ya hudjaanlia ripve maesha bora wa Komori ho, ni wandru wataambiha, wandru wataambiha maha, maha na maha. Donc, wasuzungusa i Komori, Indzuwani hususwan, wasungia harumwa ntsana mbali mbali za Indzuwani, rahi, marde mafalani, vo, rangu mois de mars, ra déclaré amba libungu lini lingia ntsi dju. Wasuzungusa na Indzuwani pia, rahifanya prévention, rahifanya sensibilisation. Rijue halo ra lazimu ani ridjibalie, rijue halo ra lazimu ridjivinge, rifanye attention. Mkentsi watru, maesha yatru, ya kakula suku, par rapport ya libanguzi lini, ya libungu lini. Rijue respecter zindziro, halo wa shizungu zi mesures barrières zini, na mula bwana wawe, respecter i distanciation sociale ya 1 mètre, risikurubiana, risibusana, ritie zi masque, ramo tousser, au ramo éternuer, ri éternuer harumwa i avant-bras pvanu, rijue ke wandru wa huosa mihono, vavo na vavo. Et puis, voilà. Tsifikira amba libungu lini livitsi hasara rangu novembre, décembre, lala wa shamu intsi ya Chine. Na upara leo, ziroho za ngamia nyingi. Wandru wakorongoa wapvo djana amba nde wandru wahu, ma senior, wandru wakorongoa amba nde ma personnes vulnérables, walo na zi maladies, mawade madzito, zizo tension, zizo wandru walo na mawade ya sukari, zo wantru walona mawade ya cholestérol nazo pia, pia, pia. Be ndrabo, be ukesi, wade mkosi épargné, atsoka wontsi, bali tawana za. Pvapvo, rivirilie Ndzuwani, ngaho ha ngaho, du nord au sud, d'est en ouest, ritowa zana, wala tsi shashi. Randrisa harumwa zi poste de santé, tarende harumwa zi centre de santé, tarende harumwa zi hôpitaux, rende ta harumwa i maison d'arrêt ya Koki, ritowa zana zini, za hukamba zitriye urahafu harumwa zilapitali, rifikiria na wawade walo harumwa zilapitali, rifikiria na ma détenus yalo harumwa i prison ya Koki. Donc, riaringia imidji na imidji, rirenge fulu. Wala tsi dubwao, la husu urahafu. Ritowa zindru za utriya urahafu leo, alhamdulillah, mtrambo pvira harumwa imidji, mtrambo pvira harumwa zi quartier. Usona wana mashababi halo afilia na utriya urahafu, na ukamba izi mabangweni pvanu rikentsi, wasihundza, waoso, warengeleza. Wallahi na billahi, zo wasifurahisha. Kazatosha na pvapvo, nde rirenge médecin ala Farantsa aja pvani, aja afanya consultation za wanatsa, wana mdji wontsi. C'est vrai que médecin wo kashinda azungusa ne Ndzuwani yontsi pia, be andrisa rangu harumwa zimwamwa ta abemedza ta na mbao. Consultation gratuite. Wana shababi wa bas âge. Akaja, wananyatru wa Domoni wakamtsaha, sha kaya ka harumwa programme yahe, aja ende Domoni, anda afanya consultation harumwa zi crèche, na harumwa zi primaire, a consulter wana watru, wadjuhu watru, watiti. Takribani harumwa zi siku 25 umwezi au pvitsa Ndzuwani, médecin ala Farantsa, ala Dunkerque, ashindja consulter pvanu pva 4500 enfants en bas âge. Donc, yo tsi trongo ntiti. Rizungusa na Ndzuwani, au wantsu kuturongoa amba, harumwa lijera la Mtsamdu, ritowa fournitures scolaires, zo cahier, ardoise, stylo, la craie. Rangu hulawa lijera la Mwamwa, hata hudemedza ta na mbao tsena. Yo nde région centre ya Mutsamudu. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, karaparoya. Meso, meso, meso mfumontsi, ra Mromaji. Rahila mfumontsi, ra Mromaji, risenda sanda Pwani. Na yo, mahutadjio, rakatsa shuwayo, rakaenda ho, risege ya meso, insha Allah taala, rende radji. Imfumo pvili, mfumo pvili, ya bada meso, ya mfumo, ra Domoni, ritsasho ho, trongo do yo mahutadjio ya maraya wa Domoni, insha Allah taala. Donc, pvapvo, wasi ntsifikira amba, au-delà ye siasa, amba wasi wantru wa siasa, si wantru karaparo bakisha harumwa ye siasa yotu, utuvu, be, wasi ungia, wasi ulawa, rifutswa, ringia hule, ridjilia wantru habari, ridjilia wantru hali, halwa nshu, halwa, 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 rikia makodza yao, rifanya iyo, Mwezi Mungu aridjaaliya, insha Allah taala. Nde ndrongo wamba, siasa lazima ni, c'est vrai, iri ridiviziana, harumwa halo wonao, mana, shi siasa halo wonao, si halo nonao. Be, wao ndo lazima nunenese, amba halo wonao, lazima nidjindjo nupare ho. Au wamna lazima badala pvapvo, nenese amba maoneo yangu halo nonao, u lazima nudjo nupare ho. Au, apvasa pvanu, na ika kusidja nipara, harumwa maoneo yao, harumwa mafikira yao. Wami tsidja na upara, harumwa maoneo yao, na mafikira yao, be, sidje tarawana, sidje tarashindana, sidje tarangiana zibani, yo sirisa. Cette façon de faire de la politique, yo sirisa, si nde hali. Rimanhana, rishindana, ruwana, pvwa roho nyengi zangamia, zaenda mbeli za Mwezi Mungu, pvwa mali nyengi zamenyeha, hususwan Ndzuwani pvale, tungura para ntsi, karapata, hula suku, shisiwa shini ntsini, sinda ya Mungu. Donc, rina intérêt ri continuer pvapvo, tsi samina mba, ondewa, i mkentsi watru, ndo continuer, ukabili na udzito maudo wa mkentsi, marahaba. Mwananya directeur, ulawana na zini zile mbali zifanyao, pvwandru wasitisa masuala mengi. Amba hali ini pesa za daula, zini pesa za dezi, fanya ntrongo zini, paura sove za urva na maelezo. Wana maelezo. Tseledza, na hweledza, na hweledza, na hweledza ta amba zi action rizi, zi action sociale rizimenyo. Zini cotisation rifanyao, zini action sociale ukamba zolawa, hususwan na ma adhérents, hususwan, ulewa, na zi nafasi za i parti. Ini parti ilo na existence rangu 2016. Ini parti ukamba, ulewa, si kentsi wandru wa siasa hunu, ra takriban pvanu ma 4500 adhérents hunu Ndzuwani, donc wasuzungusa, wasu cotiser. Kakula mndru utowa, kakula mwezi 250 francs comoriens. Vous vous rendez compte, si vous faites le calcul est simple, regarde 250 francs multiplié par 4500 militantes et militants, voilà, yo kisashi kakula mwezi. Et puis, wasi mazefu, wasu contribuer, wa mna Nurdini, na nyo wasali ya rlo dingoni, rina ma donateurs, rina ma donateurs, ma opérateurs ambao usaidia harumwa zitrongo zinu. Et puis, rina facilité ya ukamba, wasujua hwenda, ritsaha wandru wani, lere kamba rishindiha, lere kamba wandru washao, ma donateurs wani, ma sympathisants wani, ma opérateurs, rikopo. Mais à partir du moment où ra ma crédible, hein, raikopa, zontsi, zosi yo, wakati wa pandémie, hein, enfin, wakati nulo harumwa i crise ya coronavirus, zosi yo, zizo pulvérisateur, e maveo, zia e mabrouette, parce qu'on est crédible. Raikopa suliva. Donc, kawaparo kawadzidjo ramu ya regia, amba rende, amba ritsaha na zana, au ritsaha zombi. Kawaparo kawadzidjo, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Tawapara pvasani, tongo sivira. Risona amba harumwa wakati mbani, ngia tsina harumwa barnamaji yangina ya hutia uzuri harumwa imiji, hususwani harumwa ikapitali, ika mtrongo ika mwandu ka paro na rasa. Ritsaha jumba, mana tsi mwangia harumwa i barnamaji. Swala muhimu, mana wananyangu, wamkada hivumbu, wakakula na iparo shaba, wananyatru wa ongojo, yani makele. Tu en sais plus que moi, Asfidine, parce que omo ongojo. Wananyatru wa ongojo, yani makele. Wara administrer ya msomo mlipwa. Nakotolo ya hadisi tu, etsende, un soir, siku tsila sada pvwani, tsende ongojo, nakutsana one miujiza ini. Enfin, si on peut parler de miracle, ya ongojo. Tsende tsiono amba, la ville de Ongojou est éclairée de bout en bout, jusqu'au petit, au petit, au petit, au petit ruelle. Moi, ça m'a impressionné. Waouh, ce sont des volontés za shongojo waima, wa cotiser. Wawo mabahazazi wanu warongoa pvanu. Wasuenda risolliciter mabahazazi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, kaparo uvundza. Tsila kuwa pvanu fourniture scolaire. Wallahi na billahi, mtru anipva zi fourniture izo nde mwananyangu mon garçon. Mon garçon ansaidia fourniture scolaire nyingi. Zizo nde zatsongeza rafanya opération wa rapport ya répartition ya fourniture scolaire izo. Ndangu hulawa lijera la mwamwa tardemei. Tanambao, mirontsi. Ndino kwa matrongo ya hijiri, trongo za hijiri, Ngozho, zini, ce sont des bonnes volontés citoyennes. En fait, c'est un esprit citoyen. Wanu wa Ngozho, wananya wa Ngozho mabahazazi, ni wajuwao. Walo Ngazidja, walo Ndzuwani pvanu. Wahimi, wadjambia amba lazima rangalie umuji watru. Wananya wa hina billahi. De bout en bout, harumwa i localité ya Ngozho, wa éclairer. Wafanya na poto bali, wafanya na poto zao, watia i éclairage ni reti ya mutsa mutu. Tsi sirikali tsi yangia pva, wala tsi atsuko wontsi, wanu wa Ngozho, mabahazazi, walo Ngazidja, wamwajua, wasalia, walo pvani, Ndzuwani, wafanya mijuza ini. Ouais, si vous me permettez, nilague mijuza Ngozho. Nami s'invite ka kula mndru, aende, epara mahali mndru aende Ngozho, anda one mijuza. Na uzuri, uzuri ulo Ngozho. Wallahi na billahi, c'est un exemple. Nami ivumbua. Wananyatru wa wanu, wani wandziani, wakotizeo, wandziani, wadjimobilize. Amba, lazima wani, watsabadze pia, harumwa umuji wa wani, éclairage public. Mais c'est bien, Na twamana djao, mba kwatsuka miji yangina, ya mbwate pa. Donc, zini, c'est un esprit citoyen. Ini mobilisation citoyenne. Donc, radja ruhutsaha, en suffit, amba twashaho, Azadi twashaho, wao fulani twashaho, bersi tuna fikira tsafa entro kaza. Samina mba, vodzi vodzi ko vodzi. Donc, il suffit d'avoir la volonté, il suffit d'oser et d'être audacieux. Dunia ndani, on arrive à faire des merveilles. On arrive à produire des merveilles et à produire des miracles aussi. Même des miracles ya ongojo, ya husu éclairage public, ya ongojo. Marahaba.